Mi tuang taanv hei, mi tuang saeng hei siumei tuang saeng luan ramh mak khe, icham chammei tuang saeng thu ramh mak khe twmei tuang the. Opposition aniu guay mpeyna ariu puni de. Aniu tuang field khou, aniu tuang laupuk khou tabui khou tagut pi ganv khou hei, aniu guay ta laazihmei, aniu guay ta welcome sw ni makmei mpeyna nai puni. Aniu khou ryanramei, lakmei guang puni. Khatni uncertain sw makmei, tabui tuang guang puni sw uncertainty hei mpeyna naina bam nuh e. Kummei tiki thu Ravguangc rui salou kamei tei, Kaipouc Khrista rui kaziap nunc saloumei tei, take heart, nangniw lung gay rio. Kalam kiu thu ai hei mbaanv kandih ta ngamlou tang the twna sa na, ngamlou kan tuang di the. Nangniw hei lung gay ta rui tho twloumei tei, mi tei aniu khang mi tei na khatlou khang the, aniu mi tei ningtow tat khang Ravguangc tuang promise tei ningtowlou khang kage nai e, salou nimei tuang e. The mission twna samei hei tabui cho tw thu, ndiuloumei, Latinmei tuang lat khou meic guayna rui thayna bam tei missio twmei tei, ndiuloumei tuang the. Ndiuloumei twmei tabui cho pui khou, specific purpose akhat khang ndiuloumei tw tuang e. Missionary tw ti thu, aniu ta, nang mi twn taanv thu de twna station sw tho twna ndiuloumei twn tei aniu guay, yes, sa ni the, aniu han dat nuh mak khe de. Kalam thu aniu mei twn ta gut zi e, gut e kummei tuang, ndiuloumei tuang aniu tuang master tuang lat ta piu makna aniu hei kumna pat ri tw tuang nai ti thu, strategy fail sw the, aniu tuang mission tuang taanv tei flop di the. Kummei zaeng khou rui na, aniu ning thu sw mak khe. Ai missionary khat sw ta, ai ta ndiuloumei twn tei ai tarap twpui ganv khou, hei ti the. Ai hei aning sw dat nuh mak khe. Ai mi rammei tuang command akhat khou, mi rammei tuang order khat khou tat bam tuang e twmei ai ningtowpui ta e. Kummei zaeng atuang freedom hei ai arana suppress sw e. Ata assign swloumei tuang ta ai taanv taanv tuang e, twna sa the. Kummei zaeng khou rui missionary sw ti thu, be ready to sacrifice your desire, sa tuang. Nang missionary sw ti tuang nai ti thu, nang rui kahawmei hei, nang ta nuh mak khe twmei thu gyan talou tu de twna salou du e. Na missionary samei hei military tuang term khou ni piu tina e. Tiki thu katuang meaning hei thu kalun khatna di the. Nang aniu bam bammei guay hei ni mi tuang term tei zauh nai the. Aniu ta ndiuloumei hei, aniu tuang bam khou ndiuloumei hei tabui khang cho tw ti thu, Ravguangc tuang guangcdic khang ndiuloumei tuang e. Mei twn ti hei, siumei thu nai ni tuang ramh mak khe. Tabui bui ni kandih tuang missionary ni, government tuang missionary ni, kaniw hei mpeyna khang by any means tana bam de, kaniw tuang taanv tei, mission tei tina accomplish sw khang tei, mission accomplish na kaw pat khang tei. Kummei ki thu kaniw hei chiu mak khe. Kaniw disguise sw dat guay, ramh baih baihmei open sw dat guay, ramh akhat sw dat guay twna kumna tana bam tuang e. Aniu hei ni exactly Ravguangc tuang missionary akhat swna, Ravguangc rui ndiuloumei khat sw ti thu, aniu tuang calling, aniu tuang commitment khatni aniu tuang conviction hei nai pi ta e. Kummei ti thu Ravguangc rui ndiuloumei tuang hei chiu mak bam khwan sin thu mei hei taanv ngam puni e. Kalam thu Ravguangc rui na saloumei tei, Bumaengh Nthanmei khou tiilou taanv the. Ravguangc tuang guidance aniu khang kage nai puni e. Raidau, ziap 12na khou tei, Ravguangc rui na, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kamei ringcthau dat pi tang ngamv tiilou kamei tei, 12na khou rui kandih kaguayna tei tina kaning thaulou kamei tuang pary tei aniu sw the. Acts khou tei pa thau e tei. Hei tuang same Lord, we are serving the same Lord ni. Mei ganv khou tei, apostle ganv guay ta pumtan tiilou kamei ti hei, Ravguangc tei taw taw ni same de, kalai makna bam e. Mei tuang Ravguangc tuang semrui tei aniu swna bammei tuang e. Aniu hei Ravguangc khou na bammei tei thu, Ravguangc tuang pumtan tiilou puni. Isaiah 40:31 khou salou kamei tei, Ravguangc khou lwmloumei, Ravguangc tuang taanv taanmei khou thu pumtan tiilou puni de, nsamei tei. Hei tei pumtan tei aniu nai puni, aniu talouna bammei kathui, gospel tuang kathu raulouna bammei, maansei kathuina ta kahilouna bammei, nzianmei tuang taanv talouna bammei, dinclou bammei hei zumei kaguay hei Ravguangc tuang plan khou kazauh e twmei aniu ninglou khou tu tuang e. Ravguangc tuang plan, Ravguangc rui ndiuloumei twmei hei mei tei the. Ganv khat khou alauna khou puni, maipui maipu khou bam puni, lungcsi ryanramei khou puni, lungcgaymei khou puni, aniu gaychamv dincna bammei, nzianmei tuang taanv talouna bammei, service louna bammei, aniu tuang panty rui na lialouna bammei hei Ravguangc tuang plan lungc khou kazauhmei the. Mei hei Ravguangc rui kahawmei the, Ravguangc tuang taanv the twmei aniu ningtowlouna mei hei taanv chuyna taanv di khou na salou nimei tuang e. Kumna 1 Corinthians chapter 15 verse 58 khou samei tei, nangniw tuang taanv tei tabui nungc se ma ni tuang ramh mak ge twmei tei aniu hei, aniu ta kawloumei hei, kawloumei pu aniu tei tina equip swloumei tuang the. Gay taanv taanv khou rui mei khang tei rui na zauclou khou, aniu guay hei missionary asei swna bammei kaguay hei Ravguangc tuang sibai guay khou sw ta front line khou bammei kum tuang e. Nai kiuna, evangelist guay le kariu e tei kumna sa ra bam tuang e. Nangniw guay hei front line khou bammei guay the. Front line khou bammei guay rui na rih khou hei suffer ni sw diang e. Tiki thu kandihmei guay rui na chakhwang swloumei twmei hei front line khou bammei guay ta chakhwang sw e. Kandih tuang president nganvna gallantry award tiilou kamei, baihbaihmei tuang award tiilou kamei tei thow khang tii kan bo, front line khou bammei guay khang gay thang tii kan e. Office khou dungcna bammei general guay khatni tii e kummei ki thu very rare de. Gay tang thu front line khou bammei ganv kha tiilou e. Ravguangc rui tuang taanv taanmei ni, aniu front line khou bamna bammei kaguay hei discourage sw nang khe ta ai salou ni e. Ryanrana bammei hei neih khat thu Ravguangc ruina well done, taanc chui ding the twna sa patmei kiu thow thow ta sa khang cho. Meic baihmei ta ramh khe aniu guay how bamna bammei, hu khou front line khou tatna bammei, ryanrana kummei, Ravguangc zanc khou rui ryanralou kanmei, Ravguangc zaeng khang ruina zaklou kanmei, Ravguangc zaeng khou rui khaenglou kanmei, mei kaguay tei the mei khang tei neih khat thu Ravguangc ruina award tiilou puni, Ravguangc rui chakhwang swlou puni, mei nunc khou aniu neihlamei tei laatow puni, mei khang tei machunna aniu guay hei neihlana bam khou, aniu guay hei weary swmei tuang makna, lak keymei tuang makna, guang nimei tuang machunmei tei aniu zauc khou Paul rui salou tu kumna, taw taw ryanrana bammei thu guang nimei tuang hymdaihmei, ai laatow nimei compare sw tei ramh khat si ramhmei twna sa e. Taw taw ryanra kan ding e, oza guay hei ryanra kan de, ndauhmei ganv azuh ni nai kan e, ryanramei azuh ni nai kan e tiki thu, mei hei Ravguangc rui nangniw khang tiilou nimei tuang swan e tiki dai tei thu ramh khat si ramhmei. Paul rui sa kamei tu kumna, mei khang ta kakhatna aniu hei thauna gay suina, aniu mission bangc khou, aniu RBCC tuang mission bangc khou hei Ravguangc tuang guangcdic hei taanc chuyna taanclou khou, aniu ta assign swlouloumei tuang, aniu ta station swlouloumei tuang di hei lwmnuhmei khou taancna chuyna taanc bam khou twna salou nimei tuang the. Na guang nimei tuang reward hei aniu machunna taanclou khou. Kumna thu, aniu guay hei Ravguangc tuang pumtan kage naimei tuang tabui nai cho twmei aniu reflect swlou zauc khou. Tabui tuang ta aniu hei Bumaengh tuang pumtan hei tabui tuang experience hei aniu sw tow bo, sw khang kage nai bo twmei kumna zauclou khou. Kaneimei khou, tabui tuang area khou aniu Ravguangc tuang taanv tana bammei khou hei, tabui tuang area khou tei Ravguangc ta aniu hei lwm bam khang kage nai bo, lwm khang kung e kummei tiki thu, tabui tuang tei lwm chuyna bam kage nai cho twmei tei aniu identify swna, Ravguangc tuang taanv khou hei thauna gay swna taanclou di khou twna salou nimei tuang e.